Kembali lagi dengan saya Tarlan. Kali ini saya dapat requestan buat servis laptop Asus dari mahasiswa ITB. Keluhannya laptopnya lemot, pas dinyalain itu susah. Sekarang keadaan laptopnya udah dibuka, udah dibongkar, dan nanti kalau pengen tahu cara bongkarnya, ya kalian cari aja tipe Asus X441U disassembly buat bagaimana cara bongkarnya ya. Ini keadaannya udah kebongkar, jadi tinggal kita tes aja dulu ya, sebelum dan sesudah. Kita coba rekam dulu, ganti dulu. Bentar. Oke, ganti dulu ke kamera HP ya. Nah, laptopnya kayak gini, mati, keadaannya mati. Udah full casanya, kita cuman nggak ada tombol powernya. Buat nyalainnya gampang, tinggal konsletkan pin di soket keyboard yang paling ujung sini. Kalau kalian punya multitester itu yang voltasenya yang 3,33, konsletkan sama ground, biasanya paling ujung sini. Set. Oke, udah nyala. Nah, udah nyala ya. Nah, kita lihat loadingnya berapa lama. Katanya tadi udah coba, lambat banget loadingnya. Oh, sekarang lumayan cepat ya. Kita lihat. Oke, sekarang ini normal loadingnya. Cuman pas masuk desktop banyak file yang ini harddisknya full, jadi ngantri gitu gara-gara sistemnya masih pakai harddisk tuh. Rencananya sekarang mau diganti harddisknya sama SSD sama nambah RAM-nya jadi 8 GB. Lihatnya loadingnya lumayan lambat. Oke, udah masuk. Oke, masih proses loading. Kalau harddisk normal sih ini ya. Kita buka test manager dulu. Kemarin kita lihat ya, test manajernya ngehang, not responding, ngehang, lambat banget ya, sangat lambat, belum dipakai apa-apa udah 100% harddisknya. Tuh, baru bereaksi nih. Ini laptopnya sangat lambat ya. Ya, segitu aja lah laptopnya yang pakai harddisk, kecepatan segitu ya. Kita akan perbaiki laptop ini biar lebih cepat ya, agar lemot sama leletnya hilang. Oke, sengaja pindah ke mode kamera lain. Oke, udah kondisi laptopnya udah kebongkar gini, kita tinggal matiin dulu laptopnya. Ntar belum mati ya, kita shutdown dulu. Udah saya bilang laptop ini RAM-nya 4 GB, masih pakai harddisk ya 1 TB. Rencana di sini mau kita pasang harddisk di sini, SSD di sini, sama mau bongkar pasang RAM. Cuman harus bongkar dulu LCD ya. Oke, mau mati lama ya ini, tanda powernya belum tanda LED-nya belum hilang, jadi sangat lambat sekali. Matiinnya gak mati-mati ya, saking lemotnya si harddisk. Udah nggak bisa mengikuti zaman lah si harddisknya. Nah, baru mati sekarang. Lambat sekali. Oke, kita bongkar aja langsung. Dimulai di harddisknya dulu. Bongkar. Baru sekarang mau bongkar dulu, harus bongkar LCD ya, soalnya LCD-nya nancep ke motherboard.
Kita bongkar dulu LCD-nya, ada 2 baut. Sementara ini LCD-nya juga patah, apa, engselnya. Jadi, aduh, ini soketnya belum dicopot. Oke, udah. LCD sudah dicopot. Sekarang tinggal bongkar nih fan-nya. Nah, alatnya mana ya? Butuh alat pembuka saya, obeng kecil, obeng min kecil. Nah, ini soket sound audio. Oke, udah. Ini fan-nya kita copot dulu. Habis itu kita angkat. Oke, agak susah angkatnya. Santai-santai baterainya. Nah, ini copot gak apa-apa ya, nanti bisa disambung lagi. Nah, ini prosesor, ini RAM-nya ada 1 slot kosong dan udah ada RAM internal ya. Ini RAM internal di bawah ini sebanyak 4 GB. Jadi karena kita mau pasang yang 4 GB juga. Ini RAM-nya saya udah beli dari Apacer. Harganya 280.000. DDR4 isi 2666 2130, kecepatan 2666 ya. CL19 ini masih baru ya, dibuka bongkarnya susah banget. Nah, udah. Ini RAM-nya, ini RAM-nya 4 GB, DDR4 2666. Pacer, kita pasang aja langsung. Oke, sudah. Dikit pasang RAM. Pastanya masih ini, masih basah, gak usah diganti. Angin lagi aja. Oke, udah masuk sama. Kita pasangin, habis ini pasangin apa ya, baterai ya. Pasangin baterai dulu. Oke, udah posisinya udah sesuai. Ini ada yang kejepit. Ini baterai. Yep. Udah. Ini baterai udah. Oke, pasangin audio. Udah. Udah bagus. Ini lagi fan-nya. Jangan kebalik. Oke, masuk. Ini harddisknya kita ganti ya. Nah, sekarang pasangin ini nih, SSD harddisk ini apa sih namanya, lupa lagi. Caddy, HDD Caddy. Jadi tempat DVD-nya diganti buat tempat harddisk. DVD, berhubung DVD sekarang udah agak musim, udah nggak ada yang pakai DVD sekarang.
ke HDD Caddy. Ini bautnya. Oke, di sini ada plat buat nyambungin ke si casingnya. Jadi si HDD Caddy-nya bisa nempel sempurna. Jadi harus pakai plat ini dulu, dipasang di HDD Caddy-nya, baru HDD Caddy-nya bisa dipasang. Oke, mana HDD Caddy? Kayak gini. Nah, seperti ini. Platnya harus dipasang dulu biar HDD Caddy-nya bisa masuk. Oke, udah masuk. Sekarang tinggal masukin copot dulu ininya, plat buat harddisknya, nanti dipasang buat SSD. Udah kebuka. Nah, ini kita masukin ke harddisk. Oke, udah masuk. Bunyinya sudah kuat. Tinggal pasang, tinggal baudin dulu. Kasih baut dulu di belakang ya kalau ada Caddy, biar harddisknya nggak goyang. Bahaya soalnya kalau harddisk goyang bisa gampang rusak. Biasa kalau ada baut 4 kayak gini masangnya silang. Nah, oke, lanjut satu lagi. Oke, sudah HDD Caddy, harddisk sudah pakai HDD Caddy, tinggal pasangin saja. Oke, udah kencang. Lanjut pasang apa lagi ya? Oh, pasang ini dulu ini. Kita buka dulu SSD-nya. SSD saya pakai gigabyte. Kalian terserah mau pakai apa. Konsumen maunya mereknya yang standar katanya. Pakai gigabyte aja ya. Nah, gigabyte tuh gigabyte SSD. SSD SATA ya. 256 giga. 256 giga. Bongkar saja langsung. Unboxing. Buku sakti. Ini. Nah. SSD-nya. Oke. Cukup lumayan ya. Kayak SSD biasa. Kita pasang lagi plat buat SSD-nya. Oke, posisinya berarti begini. Platnya begini. Tinggal dibaut. Jadi si tempat harddisk yang dulunya bisa langsung dipakai ya. Pasang menyilang kayak biasa. Oke, udah 4 baut ya. Kanan kiri tinggal pasang ke tempatnya. Oke, mantap. Pas. Ini udah jadi ini harddisk, dan tempat harddisk yang dulu jadi SSD. Oke, lanjut pasang WiFi. Bentar, WiFi-nya mana ya? Oh, ini buat ini biar enggak kena debu sama benda metal. Pengaman, plastik pengaman. Ini WiFi-nya. Ini bautnya.
Ini wifi sama baut, pasang wifi nya dulu. Oke. Oke. Agak pusing di sini nih baut-bautnya. Terus saya caranya pisahin dulu berdasarkan bentuk bautnya. Yang panjang berapa, yang pendek berapa. Kalau ini nggak kepakai baut ini. Panjang berapa, yang pendek berapa. Yang panjang biasanya di luar, buat di belakang. Pendek juga ada biasanya. Ini baut sel LCD. Ini baut-baut kecil saya pasang dulu yang ingat dulu ya. Ini saya ingat tuh di sini di baterai 1, di sini 2 kalau nggak salah. Saya ingat dulu ya. Nah di sini 1. Ini lagi 1. Oke, mana lagi ya? Oh di sini ada yang kecil, semuanya sama ukurannya. Oke, berarti gak masalah kalau pasang random bautnya. Ini 1, kalau nggak salah di sini lagi nih. Nah biasanya yang benar itu ada petunjuk ininya, arahnya gini, segitiga gini, tunjuk arah itu biasanya bautnya bisa dipasang situ. Oke, pasang. Ini adalah segitiga juga, berarti ada baut di sini. Ini ada segitiga juga, ada baut lagi. Satu lagi, gimana ya? Kita cari segitiga dulu. Oh ini segitiga nih, di sini. Oke di sini. Itu lagi udah bautnya kepasang semua yang di dalam. Baru sekarang pasang ini si LCD-nya. LCD mana LCD? Ini LCD-nya ya. Kita pasang sekarang. Oh ini harus dirapiin dulu bro. Salah. Oh bisa dicabut di sini. Oke. Harddisknya harus cabut dulu. Soalnya kabel ininya harus dirapihin. Dulu kabel sinyal wifi-nya. Oke, masukin ini yang penting juga. Oh bentar, kita baut dulu biar nggak gerak, biar nggak goyang-goyang. Kita rapihin dulu kabel wifi-nya biar nggak kejepit. Soalnya pernah ada kasus saya kabelnya kejepit sama casing, akhirnya putus, wifi-nya nggak ada sinyal. Kita hindari itu, kita beresin dulu. Oke, ada 2 baut ini sini kayaknya. Oke, masuk ini aja di situ. Ini juga ada baut ya, bautnya nggak ada.
Oke, udah bro. Udah. Sekarang kita hidupin. Betul, pakai kamera ini lagi. Bismillah, hidup. Nah, pakai kamera HP lagi. Ini aja lah yang besar. Nah, kayak kita coba hidupin power. Lampu indikator hidup. Oke, nampil. Berarti RAM jalan kalau nampil. Tanda-tanda pergantian RAM tadi normal berarti. Oke, udah. Ini ya, udah 8 GB sekarang RAM-nya. Oh, kebacanya cuman speednya di 2133. Cuman nggak apa-apa. Kompaktor Trodim. Sekarang udah 8 GB RAM-nya. Oh, ininya langsung kebaca habisnya tuh gigabyte. Ukuran 239, kepakainya 239. Ih, nah, itu ya. Ya, kita sekarang bakal lanjut ke mirror. Habisnya pindahin C-nya ke di SSD. Kita lihat dulu ukuran habisnya. Habisnya 244. Oh, yang ininya kehitungnya berapa nih? SSD-nya 239. Berarti harus ada yang dibuang. Kita sering aja dulu ya biar masuk. Kita bikin 200 aja. Jadi dibuang 50 giga ya. Kita buang aja dulu 50 giga. Pilih GPT, habisnya baru kebaca yang itu. Di GPT udah, ya udah. GPT kita sering C-nya jangan sampai 244, soalnya nanti pas itu juga bakal masuk pas di mirrorin ya. Ting dulu, kita buang 50 giga cukup. Udah jadi ya, ini partisi yang dibuangnya. Kita akan backup yang 195 giga ini dimasukin ke SSD. Oke, lanjut lagi. Sekarang
kita akan download aplikasi Macrium Reflect buat nge-mirror si C yang dulu menjadi C yang baru di SSD yang kosong ini. Berhubung tadi lemot banget, udah diupdate dulu, udah disimpan dulu sampai di harddisknya nggak 100%, tapi 100% terus. Sama tuh, dikit-dikit 100%. Emang udah nggak layak pakai ini harddisknya. Jadi sekarang langsung download aja lah. Google.com. Oke, udah. Macrium Reflect. Oke, ini yang pertama, pencet aja, pilih yang gratis aja. Ini loading lambat. Yang ini cloning. I need personal skin email, ini email, contoh email. .com. Saya butuh lupa dotnya. Oke. Would you like? Oh tidak, promosi tidak mau, tidak mau. Tidak butuh berita, tidak butuh berita. Oke. Kita buka Gmail. Email login. Akun Gmail yang tadi buat download softwarenya. Gmail. Mail Gmail. Oke, ini udah masuk ya Macrium softwarenya. Nah, di sini ada tinggal copy register and start download please following. Nah, tinggal pencet ini ya buat download si aplikasinya. Yes, simpan. Saya buka filenya. Oke, loading. Nah, ini pilih yang free. Ininya udah. Tap to folder package ya udah ke download aja, run installer direct after downloading. Iya benar. Tinggal pencet download. Sekarang download aplikasinya. Kecepatannya oke, kecepatannya 50, lumayan. Wifi. Tunggu sampai beres. Kalau udah beres otomatis ngebuka sendiri. Terima, kita kayak biasa di next. Nah, ini buat home aja, di software is being installed profesional ya. Nah, gitu aja. Oke, udah next. Register nggak usah diregistrasiin. Install di desktop lah. Nanti habis beres mah langsung dihapus lagi aplikasinya. Bersih.
Kita mulai ya proses cloningnya. Ini aja clone disk ya, yang ini yang di mau di cloning kan yang hard disk tuh, ukurannya 1 tera. Terus clone disk cloning. Nah di sini baru pilih yang mau di clone, yang ini kan gigabyte aja gitu. Nah, yang dimasukin yang C aja ya. Ini recovery sama recovery nih. Ini sistem dulu, yang ini masukin, C-nya masukin, recovery-nya masukin. Udah ya. Ya udah segini, ini yang D-nya biarin aja. Yang dimasukin sistemnya aja. Oke. Kalau udah gini, udah benar. Benar ini sisanya 42 GB nggak apa-apa, biarin aja. Ya udah gini, di klik next aja. Next lagi. Finish. Set backup gak usah. Udah yakin, klik OK. Nah, ini prosesnya mulai dan lama ya. Di prosesnya bakal dipercepat, soalnya lama ini ngopiinnya. Oke, udah beres. Sekarang proses cloning komplit. Waktunya 1,5 jam tuh, 1 jam 27, gila lama banget. Kita lanjut lagi ke kalau udah gitu pencet aja close ya. Itu ya udah sama, kayaknya sekarang udah ada di SSD, kayaknya udah ada di SSD, ini udah kebaca. Sekarang ini jadi sekarang ya. Nah, ada 2 OS tuh, ini yang di SSD, ini yang di harddisk. Kita tandai dulu yang di SSD pakai folder SSD baru. Oke, oke, nah, oke. Kita tanda juga dari refleks install, refleksnya diinstal di sini, hasil cloningnya di sini. Ini ya. Tinggal kita restart aja, lalu tekan-tekan ke F2 buat masuk ke BIOS. Yuk, restart. Beda laptop, beda tombol ya. Bisa di Google dulu buat ke laptop kalian, buat masuk ke BIOSnya, mencet apa gitu. Saya lagi mencet tombol F2. Lama ya, soalnya masih di harddisk, jadi loadingnya masih lama. Lama, masih proses start.
Kita tunggu dulu ini udah di SSD atau di harddisk. Tahu ya. Oke. Ini setting. Ini ya. Skip aja dulu. Oke, udah masuk. Kita lihat kalau udah di SSD ini kayaknya udah, soalnya udah lebih cepat. Nah, ini C-nya udah di SSD ya. Jadi C-nya tuh udah gigabyte sekarang. Yang tadi C jadi E sekarang kalau nggak salah. Coba lihat dulu. Oh iya, jadi E sekarang. Yang ini tinggal dihapus aja. Pastiin dulu ada folder buatan gitu tadi tuh ada ya, ada di lama. Udah gini tinggal hapus aja yang ini. Format. Oh enggak. Kita ke sini dulu. Manage. Udah berhasil ini ya. Storage. Sini aja dulu. Terus ini kan udah nih. Tiga ya, kita masukin aja dulu. Extended. Oh nggak bisa ya. Tadi satuin pakai software yang ini aja kita. Berarti ininya udah ya. Oke, kita hapus tiga ini aja. Terus ini lihat volume yang the partition as symbol basically in use to post the. Oke, kita hapus aja yang ini juga hapus ya, pakai aplikasi penghapus. Hapus ini sama nyetin ini udah baru ya, bikin aja partisi baru ya. ADD aja gitu ya. Ya udah masuk. Jadi ya harddisk baru ya ini. Tadi bahas cek. Sekarang tinggal restart aja. Ya, sekarang kalau udah gini shutdown ya biar SD-nya maksimal. Down dulu. Sekarang shutdownnya. Kalau udah shutdown sebelum mati sempurna. Nah udah mati kita hidupin lagi. Ya ininya SD-nya full DC. Ini
tinggal optimasi aplikasinya, buang yang gak penting ya. Yang di program program udah aman, tinggal optimasi yang di setting. Oke, sekarang lebih cepat ya. Jadi kan semua udah ke update ya, jadi kayak tadi belum ke update semuanya, jadi proses update-nya numpuk. Update aja dulu, nanti takutnya pas lagi dipakai si laptopnya ngupdate, jadi nyangkanya lemot padahal si ininya lagi ngupdate gitu, si Windows. Oke, yuk, si kita matiin background app-nya. Nah, yang kayak gininya matiin aja, matiin background app-nya biar nggak berat. Video, dokumen, otot, radio itu penting, jadi nggak penting, nggak dipakai kayaknya ini. Tahu deh, takutnya dipakai, jangan deh. Kontak, apa yang boleh kontak, matiin aja. Telepon kamera ya udah mati. Kita habis itu ke gaming, jangan gambar, recording, like recording and clip, nggak usah. Tur game, main game, hasil PC per play, main aja. Lanjut ke is akses keyboard, nggak usah ini, ke apps aja ini, hapus aplikasi yang nggak penting. Lihat edit keyword, terus jangan ini hapus, kalau nggak bisa sus gipok ini hapus aja, nggak penting. Jangan takutnya dipakai. Feedback hub ini hapus aja. Ya, include ini hapus aja lah. Terus McAfee ini antivirusnya jangan double, kalau bisa satu aja yang pakainya. Tapi hapus, Microsoft News hapus aja, kira nggak kepake hapus. Mobile plan hapus, PTP hapus, udah ada PLC, Mixed Reality hapus. Ini di sini apa nih, hapus aja. Banyak iklan hapus. Skype jangan, takutnya dipakai. Tips hapus aja, tips. Baca hapus. Book Companion hapus, gak main Xbox. Book Live hapus. Udah. Udah. Terakhir ini nih.
seperti advanced system. Ini performance udah bagus, ini smooth edge, low thumbnail ini ya. Oke, kayak gini beres, udah ya. Ini kita restart lagi, coba. Itu udah RAM, SSD sama masih. Oke, restartnya juga lebih cepat ya perbandingannya. Oke, 1, 3. Oke, 3 kali putaran ya ke welcome. Sip, udah beres semuanya. Tadi lagi ngupdate ya, update aja. Sekarang nggak ada loading, langsung bisa masuk. Beda banget sama tadi. Udah update, Windows update-nya belum beres di download. Sekarang udah masuk. Oke, udah dulu videonya. Seperti ini aja sampai nunggu update-nya beres. Dijamin stopnya lebih cepat, gak macet loading kayak sebelumnya. Tuh ya, sekarang udah cepet. Dari banyak not responding, RAM-nya udah 8 GB, siap dipakai multitasking. Udah pakai SSD, siap dipakai load file besar. Oke, sekarang kita bandingkan kecepatan setelah upgrade RAM, SSD, dan update window-nya sampai tungguin sampai beres, sama optimalisasi Windows 10 dengan membuang dan menginstal aplikasi yang tidak penting. Kita tes speednya, perbedaan speednya gimana ketika pertama kali dinyalakan. Oke, sudah terlihat ya kecepatannya sudah jauh berbeda dengan sebelumnya. Membuka aplikasi pun bisa lebih cepat ya. Contoh browser, tidak terlalu banyak loading dan penggunaan harddisk tidak 100% kayak sebelumnya ketika pakai harddisk. Sudah normal sekarang, sudah bisa dipakai lagi dan laptopnya udah cepat kembali. Oke, cukup sekian dulu tips dari saya tentang cara mempercepat laptop agar maksimal, tidak lemot lagi. Mudah-mudahan bermanfaat videonya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih.